Abana mwongeye kwirirwa. Uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? Ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3. Umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. Ubwo bari bashyizemo iki? Rwishi, bashyizemo urusenda rwishi. Uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? Kuri iki kiganiro Itetero kuri televiziyo Rwanda. La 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 la. Iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina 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 tugakina. Iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina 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 tunezerewe. Kubita umupira mucengacenge, Kubita umupira mucengacenge, saye no, saye no, mabigibigi mabega, mabigibigi mabega. iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina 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 tugakina. iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina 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 tunezerewe. La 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 la. Tugakina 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 tunezerewe. Abana mwongeye kwirirwa. Uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? Ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3. Umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. Ubwo bari bashyizemo iki? Rwishi, bashyizemo urusenda rwishi. Uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? Menya, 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 menya. Yo! Abana nshuti zanjye mwongeye kwirirwa. Yego. Isomo ry'uyu munsi rero ni umubare 6. Ngo tugiye kwiga kangahe? 6. Mureke nandike umubare wacu 6. Noneho mureke nshushanye agakoko mwese muzi. Mwambwira akakoko ko ni akahe? N'agakwavu. Nibyo, ni agakwavu. Mwashobora se kubona umubare wishe muri aka gakwavu? Genda bibonye ni umubare 6. Nibyo, ni umubare 6 wihishe muri uru rukwavu. Mwabana mwe, noneho mureke twandike umubare wacu 6. Ukuntu bandika 6 ni uku nguku. Umanura akarongo gutya gahese gutya, ugahita uzengurutsa gutya. Mwabibonye? Reka twongere tuwandike. Umanura akarongo gahese gutya, maze ugahita ukaraga gutya. Mwabibonye? Ni uku bandika 6. Ngaho nimumbwire nanone, uyu mubare ni uwuhe? Ni 6. Nibyo, ni umubare 6 wihishe muri uru rukwavu. Reka rero twongere dushushanye agakwavu kacu neza, tugashyiremo n'amabara. N'agakwavu, n'agakwavu. Nibyo, tugiye kubarira rero hamwe
udukwavu twacu. agakwavu kamwe, udukwavu tubiri, udukwavu dutatu, udukwavu tune, udukwavu dutanu, udukwavu dutandatu. Ibyo nibyo ni udukwavu dutandatu. None nimureke tubwire agakwavu kacu kadukinire. Ngane mugasaba mwabana mwe. Gakwavu we kina, gakwavu we kina, gakwavu we kina, kina. Oh, ni byiza cyane. Mwabonye muri aka gakwavu ko wahishe muhe mubare? Gatandatu. Yego, ndizera ko uyu munsi wari uw'agahebuzo. Nimwishimye? Cyane. Aha niho dusoreje isomo ryacu ry'uyu munsi ry'umubare gatandatu. Wari wihishe mu gakwavu. Undi mubare tuzawiga ubutaha. Murabeho. Menya, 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 menya. Abana, mwongeye kwirirwa. Uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? Ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? Gatatu. umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. ubwo bari bashyizemo iki rwinshi bashyizemo urusenda rwinshi. uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? Mama we yari amaze kwandurura, bari bamaze kunywa icyayi. Rebero we yari akicaye hafi y'ameza. Abonye mama wagarutse atangira kwiriza. Mama, ntago ndajyayo, sinshaka kujya kwa muganga. Kubera iki se mwana we? Muganga nyine antera urushinge akambabaza, njyewe ntaho njya. Humura mwana wanjye, uyu munsi muganga turi bugeho ntabwo ari wa wundi ubabaza. Humura ntugire ikibazo, kandi muganga ibyo ari buze kukubwira ubyemere, uri buze kureba ntabwo uri bubabare. Rebero yihanagura amarira, nuko baragenda. Uko bagenda banyuraga mu nzira, bakanyura ku bashumba baragiye inka bakazitegereza, bakanyura ku ihene zihebeba bakazumva bakazitegereza, banyura mu gashyamba bumva akayaga k'agashyamba, bumva utunyoni turirimba, bagahita hirya no hino, ugasanga ni ikirere cyiza, ni ahantu heza. Ibitaro byabaga hakurya y'iryo shyamba. Baragenda bagera kwa muganga, barinjira baricara. Muganga baraje, arabaramutsa, mwiriwe. Muga, wowe urababaza? Muganga araseka, niko mwana wa ukunda umupira w'amaguru? Muga, urama baro, urama umupira? Muganga aramubaza, ukunda umupira w'amaguru? Yego, urama umupira. Muganga arababwira ati nimwinjire. Barinjira bagera mu cyumba cya muganga. Muganga ati rero ngiye kureba ko ukunda umupira w'amaguru. Atakiriye ifirimbi, amuha ifirimbi. Ati vuze iyi firimbi, uvuze iyi firimbi n'abari kure baze hano bazi ko harimo kubera umupira w'amaguru. Umwana afata ifirimbi, avuze ifirimbi ye, avuze ifirimbi ye, avuze ifirimbi kugeza ubwo ari muganga wamwibwiriye ati rekera aho ngaho. Nuko arabasezerera barataha. Bari mu nzira rero bataha, umwana yikora ku rutugu. Ati mama, muganga yanteye urushinge. Mama ati harabwo yakubabaje se? Umwana ati oya, uriya ntabwo ababaza, niwe uzajya antera urushinge buri gihe. Mama ati gukingirwa ni byiza, bituma umwana atarwara. Umwana arongera yivugiriza ifirimbi, avuze ifirimbi, barinze ngo bagera mu rugo akivuza ifirimbi.
abana mwongeye kwirirwa. Uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? Ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3. umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyuma. ubwo bari bashyizemo iki? rwinshi, bashyizemo urusenda rwinshi. uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? rimwe rimwe nzajya ndirimba rimwe nzajya ndirimba rimwe. izuba ni rimwe ukwezi ni kumwe ikirere ni kimwe nzajya ndirimba rimwe rimwe nzajya ndirimba rimwe nzajya ndirimba rimwe. kabiri njye nawe turi babiri kabiri nje nawe turi babiri. amaso abiri amatwi abiri amaboko abiri njye nawe turi babiri kabiri njye nawe turi babiri kabiri nje nawe turi babiri. gatatu rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu. imodoka eshatu amagare atatu imihanda itatu ngwino tubare gatatu rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu. kane ngwino tubare kane ngwino tubare kane. amapine ane amakaramu ane amakaye ane ngwino tubare kane ngwino tubare kane ngwino tubare kane. rimwe kabiri gatatu kane gatanu rimwe kabiri gatatu kane gatanu. rimwe kabiri gatatu kane gatanu rimwe kabiri gatatu kane gatanu. la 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 la. iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina tunezerewe kubita umupira mucengacenge saye no mabigibigi mabega iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina iyo ndi kumwe n'inshuti
n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina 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 tunezerewe la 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 tugakina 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 tunezerewe. abana mwongeye kwirirwa uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? gatatu. umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. ubwo bari bashyizemo iki rwinshi bashyizemo urusenda rwinshi. uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? La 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 la. Iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina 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 tugakina. Iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina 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 tunezerewe. Kubita umupira mucengacenge. La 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 la. Iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye tuba twishimye tugakina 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 tugakina. Est-ce que vous voulez m'emballer? Oui, oui, oui. Emballez-moi. Vite. Emballez-moi. Vite. Emballez-moi. Vite. Emballez-moi. Vite. Emballez-moi. Vite. Emballez-moi. abana mwongeye kwirirwa uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? ebyiri. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? gatatu. umunsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyugu. ubwo bari bashyizemo iki rwinshi bashyizemo urusenda rwinshi. uretse kubera iki urumwe atwara 5 bya 10 cyangwa 4 by'umunani? Ubongo is a Swahili word and the meaning of it is brain. You use it to find solutions to whatever life throws your way. If you're in a tough situation, don't give up, don't you complain. It's okay, you'll find a way, just use your brain. Tumia ubongo, just use your ubongo. Ubongo kids,
umva reba uribuka cyajya umupira ugwa kwa Muzekigo nkagomba gukora ibibazo kugira ngo awume umupira niwongera kugwayo sinjya kuwuzana ndabikubwiye kandi Kiducu ntugire ubwoba ndi nka Messi umupira ujyaho nshaka Kiducu none se urandenganya n'uwutayeyo ariko nawe ukojejeho jya kwa Muzekigo kuwuzana nabikubwiye ariko sinshobora gusubirayo rwose nanjye sinjyayo Baraka jyayo ariko se ni ibiki reka tugende twese mwiriwe Muzekigo muri aho abana noneho uyu munsi ndabafasha iki kihanganire Muzekigo umupira wacu waguye mu gipangu cyawe wawubonye nari imbere mu nzu nta kintu nigeze mbona kuki mutinjira ngo muwushake ndawubonye uri hano mu cyobo Muzekigo watubonera umugozi ku buryo twawuzamurayo yego reka nkubashakire imbeba zandiriye umugozi zarawucagaguye cyane aka gasigaye ni agace isi muremure bihagije kuko icyobo ndakeka ni 5 n'ibice 8 by'ubujyakuzimu mugomba gushaka undi mugozi ubu ngomba kujya guhinga ariko ndabasigira aka gapimisho mukoreshe n'ubwenge bwanyu muri buze kugira ku buryo bwo gukuramo umupira wanyu murabyumva abana none dukora iki Muzekigo atubwiye ko iki cyobo ari 5 n'ibice 8 reka dupime uyu mugozi turebe metero ziburaho kugira ngo tugere ku mupira ibyo nibyo 0 n'ibice 8 bya metero umva uzi ko tudafite na metero y'umugozi ubujyakuzimu bw'iki cyobo ni 5 n'ibice 8 uyu mugozi ukaba upima 0 n'ibice 8 bya metero ubu ni ukuvuga ko dukeneye 5 zindi sibyo turabizi neza ko ubujyakuzimu ari 5 n'ibice 8 ubwo turafata ubujyakuzimu bw'icyobo dukuremo uburebure bw'umugozi igisubizo nicyo kiduha uburebure bw'umugozi tubura iyo turimo gukuramo ibice tugomba kwitondera gutondeka ibice ku buryo biringanira neza hanyuma tugakuramo nk'uko bisanzwe 8 ukuyemo 8 ni 0 tukamanura akadomo hasi mu mwanya wako noneho 5 ukuyemo 0 ni kangahe aha ubwo niyo mpamvu dukeneye 5 ndakumva noneho tugomba kongeraho uwundi ndumva rero tugomba kujya gushaka uwundi mugozi yego imbuto muze mugure imbuto ndagurisha imbuto njye sinshaka imbuto ariko ndifuza ko wagurisha imigozi munyihanganire mushobora kuntiza umugozi imibare ni iki ubukorikori bwo mu mutwe buri munsi na buri nzira uwo ninde uvuze uyu ni wo mugozi nshoboye kubona mwumve uzi ko bariya barobyi batagutiza niyo kaba ari agace k'akadomo
ariko ntacyo, mfite igitekerezo. Byiza cyane, reka dupime turebe metero dufite. Ni 0.9 nanone. 9 wongeyeho 9 ni 18. Ubwo turandika 8 hano, dutware rimwe hano. Ntibibagirwa akadomo karanga ibice. 0 wongeyeho 0 ni 0. Hanyuma twakongeraho ya rimwe twabitsa, ukabona rimwe. Metero imwe n'ibice 8. Reka twongereho uwanjye noneho. Buretse, tugomba kongera kuwupima. Metero n'ibice 3 twakongera kuri metero 1.8 dufite. Turaba dufite ubuhe burebure? Ubu ni 11, ariko ndatwara rimwe hano. Turabona 3.1. Ntiturabigeraho. Nimugire ikibazo kiduca ndahari ngo mbafashe. Uyu mukandara ni 0.7 bya metero. Uyu mugozi wa televiziyo ni metero 1.2. Byiza kiducu, dufate metero 3.1. Hanyuma kongereho 0.7 na 1.2. Rimwe kongeraho 7, kongeraho 2 ni 10. 0 utwara rimwe hariya. Byiza, tubonye neza metero 5. Byiza cyane we. Twongera kuri metero 5 dufite kuri 0.8 bya wa mugozi wa mbere ushaje. Turahita tubona metero 5.8. Birabingana n'uburebure bw'iki cyobo. Umukobwa w'amaso azenga amarira. Umukobwa w'amaso azenga amarira. Birashoboka. Ariko se birashoboka. Koresha ubwonko bwawe. Koresha ubwonko bwawe. Ngeze ubwo ukuramo. Ibyo nibyo. Reka dukuremo umupira wacu. Ibyo utagerayo. Ntago tuwugeraho. Sinshobora kubona umugozi, ariko nzanye n'inshuti yanjye. Urakaza neza agasumbashyamba. Mukanyita agasumbashyamba, mujye munyita ankoti. Nacyo. Ankoti, aha ushobora kudufasha. Turashaka gukuramo umupira muri iki cyobo. Icyobo ni metero 5.8 z'uburebure. Ntabwo nzi icyo tutakoze neza. Mwegeze muyipima mbere yuko muyipfundikanya. Nimureba aya mapfundo yose atwara bumwe mu burebure, ntimubibona? Nukubera ko hari uburebure mwakoresheje mu gupfundikanya. Aha. Niyo mpamvu udahagije. Ankoti, uri umuhanga cyane. Reka turebe ko hari ikindi twakongeraho. Sinzi ko turi bubone undi mugozi hafi ahangaha rwose. Mukoresha ubwenge bwanyu bana. Ikintu kirekire. Ijosi ryawe ni rirerire Ankoti. Baraka, wabivumbuye. Yego, riraza kuba rihagije. Murakoze cyane pe. Niko, mureke tujye gukina rero. Ngenda bumusifuzi. Ifirimbi yangiriye, nihagira ukora ikosa ndaza kumuha ikarita itukura. Oho. Imibare ishobora koroha. Ibice biba bituzuye
imibare y'ibice ni umubare ukurikiwe n'akadomo ugakurikirwa n'umubare. Imibare y'ibice yenda gusa n'imigabane. Imibare y'ibice yenda gusa n'imigabane. Imibare y'ibice. Imibare y'ibice. Imbere y'akadomo n'umubare wuzuye. Imbere y'akadomo n'umubare wuzuye. Imibare y'ibice. Imibare y'ibice. Ibice biba bituzuye. Ibice biba bituzuye. Imibare y'ibice. Imibare y'ibice. Imibare y'ibice ni umubare ukurikiwe n'akadomo ugakurikirwa n'undi mubare. Ikinyabumwe inyuma y'akadomo ni ibya 10 umugabane w'icyita rusange cy'icumi. Ikinyabumwe cya kabiri ni mu by'ijana umugabane w'icyita rusange cy'ijana. Imibare y'ibice yenda gusa n'imigabane. Imibare y'ibice yenda gusa n'imigabane. Imibare y'ibice. Imibare y'ibice. Ngiye kuberekaho gato uko bateranya bakanakuramo imibare y'ibice. Erekana imibare ishyitse. Yego mama ndege. Rwose bidusobanurire mama ndege we. Rero iyo turimo guteranya no gukuramo imibare y'ibice tubanza kureba ko twayitondetse neza. Kandi tuzi ko imibare iri inyuma y'akadomo iba ari imibare itagiye kuri rimwe. Murumva? Aha. Kandi tugomba kumenya ko imibare yacu itondetse neza. Reka dufate urugero. 2 n'ibice 6 guteranyaho 5 n'ibice 3. Ibyo ni nka 2 na 6 by'icumi guteranyaho 5 na 3 by'icumi. Urareba uko iyi myanya yose itondetse umwe hejuru y'indi. Hanyuma izere neza ko wabonye ibice. Hanyuma ibisigaye byose bikajya mu mwanya wabyo. Kuki uri guseka mama ndege? Kuki sinaseka? Imibare ibisekeje usaba kuyikunda gusa. Nkunda imibare cyane. Ndakeka nawe ari uko. Ubu noneho wateranya nk'ibisanzwe ko ku yindi mibare. Turenda kubisoza akazavu gato we. Reka noneho duteranye nk'uko bisanzwe. 6 wongeho 3. 9. Mu Giswahili ni 9. Igisubizo cyacu ni kangahe? 7. Mu Giswahili ni 7. 7 n'ibice 9. Mu Giswahili ni 7.9. Yego mubikoze neza. Mubonye igisubizo nyacyo. Urabona impamvu nasekaga? Nuko byoroshye. Urabibona? Yego pe. Biroroshye mama ndege we. None se umbajije ikindi kibazo nagikora ubwanjye ngewe. Reka turebe. Ngicyo ikibazo cyawe. 8 n'ibice 5 gukuramo 7 n'igice kimwe. Reka mbisome mu Giswahili. 8.5 toa 7.1. Urakeka natsindwa n'aka kabazo koroshye gutya?
ubu ndishimye. Iki kiroroshye. Mu Giswahili kane ni 4. Aha ndandika 4 hano, hanyuma nongereho igice nk'uko bisanzwe. 8 ukuyemo 7 rimwe. Moja. Ibyo ni twarangije. Ngaho subiza ikibazo cyawe. 8 n'ibice 5 ukuyemo 7 n'igice kimwe ni 1 n'ibice 4. 8.5 toa 7.1 ni 1.4. Kazavuga to. Uri intiti. Intiti bivuze iki? Uri intiti. None ntabwo uzi icyo intiti bivuze. Intiti ni umuntu ukerebutse usobanutse. Yego, uwo ni uranyumvise noneho. Yego, ni igihe cyo kubasezeraho. Mwari muri kumwe nanjye mama Ndege, inyoni ifite ubwenge bwinshi. Ni igihe cyo kubasezeraho. nanjye Kazovu gato ufite akabyiniro ka Kaga. Nanjye Gakeri ufite akabyiniriro ka Mubara usimbuka. Murabeho. What is mathematics? Mental acrobatics every day, all the time. Just use your mind. You use math when you measure width and length, solving problems using mental strength. Use number operations like multiplication. The number you'll find is like magic from your mind. Math is a part of everyday life. Just add, subtract, divide, and multiply. Can you solve the problem? Did you get the answer? Just use your brain and you can do it, sir. Now, don't you rush it. Just take it slow. You must be careful. Don't you know? You use math for all things in life. When you eat ugali, you count your bites. In a parade, count the steps you take. Just listen when I rap. I'm using math. Calculate the distance when you drive your car, so you will know if you have gone far. Here's something else for you to count. Can you count the teeth in my mouth? We can measure width, length, and depth, and represent with X, Y, and Z. Math is used for everything. Just do the numbers in your head. Now try to add up all the spots on my neck. How many do you see? And I even use math to get leaves off the tree. Mathematics, You understand now, right? mathematics, yeah. Okay. Mathematics, how I love it. Mathematics, yeah. Sing about the magic of mathematics. Mathematics, yeah. Making number magic with mathematics. Mathematics, yeah. Sing about the magic of mathematics. Mathematics, yeah. Abana mwongeye kwirirwa. Uyu munsi tugiye noneho kwiga kabiri. Murimo murabona imbata zingahe? 2. Mwashobora se kubona umubare wihishe muri iki kinyugunyugu cyacu? 3.
munsi rero ngiye kubacira umugani w'inuma n'icyuma. ubwo bari bashyizemo iki?